procu'r co oedd y dasg yma. A jyst rhywbeth o'n i eisiau gwneud yn siŵr bod nhw'n hapus cofio sut i roi'r dwi'n siŵr o flaen y brawddegau. Be oedd y brawddeg yn reiddiol? No. OK, gwellith pethau ar ôl i'r ffwrdd osgoi, agor. Agor. Osgoi, agor. Ar ôl i'r, neu? Ie. Ar ôl i'r. I'r. Does neb ar y spot. Maen nhw'n gweithio fel tîm, maen nhw'n medru helpu ei gilydd, maen nhw'n cael cyfle i edrych ar y tîm arall, maen nhw'n cael cyfle wedyn i drafod, gweld lle oedd y camgymeriadau os oedd na. Rwan ydy'r amser i godi pac. Dwi'n siŵr mai rwan ydy'r amser i godi pac. Hyfryd. 5. Ydyn nhw'n heiddi seren rwan? No, dydy Wayne ddim eisiau seren rwan. OK, a dwi'n siŵr mai rwan ydy'r amser i godi pac. 5 eto. Pawb yn hapus? Efo brawddegau pwysleisiol, cofiwch y mae ail hanner y frawddeg yn sefyll ar ben ei hun. Mae'n gweithio efo pob lefel. O'n i efo dosbarth wlpan newydd bore yma. A jyst eisiau gwneud yn siŵr bod nhw wedi dall 1.6. So jyst y brawddegau bore yma oedd sut da ni'n deud, where's the dog? When's the class? A roedd nhw'n gweithio efo'i gilydd, helpu ei gilydd, sgwennu'r brawddegau ar y bwrdd. A diwedd y dasg, dwi'n gwybod bod nhw'n hapus, bod nhw'n medru wneud y dasg. A mae nhw'n gwybod, mae'n magu dipyn bach o hyder. O ie, da ni'n iawn, da ni'n barod i symud ymlaen rwan.